Rasta bia karne awaz nai. Hoile bi kauri mangso aro chona karne tu hoile eman larai kuri ase. Hello family members, aji tu moi alag eku karne nohoi, ami journey te ase already etia bi. Etia bi moi journey te berai ase. Aji ami kobole mon thaka tu etu ase. Ami Naga manu khan ke nohoishe hoile, ami la sathi bhai, ami la family members khan, moi la viewers khan ke moi janai dibole karne ahina ase. Aji tu moi ami Naga manu ke gali dibole karne ahina ase. Bhal kotha kobo na bia kotha kobole karne ahina ase. Bishi khosa lage ami. Etia ami khan sob para bi jani ase, eman viral kuri ase. Etia eman etu video karne, etu la topic karne, etu la kotha karne eman viral kuri ase. Aya, apni bi manu ekta ase to na, tai bi manu ekta ase to na. Maaf kuribi na, manu para galti hoi to. Ami Khiamniungan manu, moi la naam Bashin ase. Ami bi backward ekta jaga laga ase. Hoile bi, aji ami backward hoile bi, moi bi kam kuribo pare. Napongja manu ke ami khan eki kurise hoile dunia te ketia bi age najabo. Naga manu age bhal jabole karne nohoishe hoile bi, Naga manu society age bhal kam kurina jabole karne tu kun bi awaz nai. Hoile bi phaltu misa misi na, etu tai dimag thik nai koina ami khan sob para jani ase koile tu, dimag thik nathaka manu la kotha di ki kuribole eman time waste kuri ase? Time waste nokuribi. Chutu mutu etu ekta galti kura karne kutta para saguli ke khida nishina sob milai na khida. Morom nai neki? Nagaland for Christ koi manu ke ek tokra bi maaf kuribo napare. Atat bishi biya ase. Manu tu ketiaba tu mistake hoi jai to. Aro Jonah tu God messenger ase koi. Aro tai dimag thik nai koina ami khan sob para bi jane. Maaf kuri dile bi bhal ase. Aji moi alag eku karne nohoi. Brother Jonah tu moi kun ase bi najane. Tai etu manu ase, etu ase, etu bi moi etu charibi. Hoile bi, ami Naga manu ase to, moi la family ase to tai bi. Ami Naga manu ase to, moi la bhai kokai ase to. Napongja manu ekta hoile bi tai bi moi la Naga manu ase to. Etu para moi aji kiman manu para brother Jonah opor te, tai para mistake hua opor te, kiman manu para tai ke kotha koi kena ase. Apni khan sob ke moi hath dhuri na koi ase, morom para tai ke maaf kuri dibi. Manu para galti hoi to, manu para mistake hoi to, etu para na morom para maaf kuri dibi apni khan. Aro brother Jonah ke bi moi kobole mon thaka etu ase. Apni bhal kam kuribo mon ase koile, ki kotha di hoile bi, ki kam di hoile, hushar kurina kam kuribi. Nijor jokhom pabo laga, nijor gali khabo laga kam nakuribi next time para. Aji apni chutu mutu ekta kotha nabhabi sai kena kotha ulai dia la bodli apni kiman dunia age te sorom khai ase, gali khai ase. Eku nohoi, manu para mistake hoi jai. Hoile bi next time para enia nokuribole karne apni bi jani na thakibi koina moi apni ke bi, brother Jonah ke bi moi janai di ase. Aro ami la Naga manu khan, ami la bhai kokai khan, moi la ama baba, sathi bhai khan kiman jon ase, moi hope kuri ase apni khan para bi tai khan ke maaf kuri dibo koina. Ami backward manu ekta ase de, hoile moi bi, moi cycle cholai na all Nagaland berai ase. Ami bi para manu ekta ase, backward hoile bi na. Etu karne brother Jonah, apni moi la content, moi la video nasai na thakile bi, moi la video ekbar sai lobi. Ami Eastern manu, ami backward manu ekta hoile bi, Napongja manu ekta hoile bi, ami khan bi kam tu kuribo para manu ekta ase de, koina etu janai di ase. Etu moi la viewers khan, ami la bhai kokai khan, ami la sathi bhai khan, moi koi kena aha de, apni khan khushi napabo la kotha koi na thakishe koile, maaf kuri dibi. Kauri mangso karne aro brother Jonah karne imani larai kuribi de, koina moi apni khan ke janai di ase. Bye bye.